Óune añárar mair hába báiye de. Toi yá kiyá Mogor Bormar foti sáa dór ICJ ye sibe, duniya ye sibe, ICJ círe de sibe din giya pahár me, ín añáttu kittú ladde. Duniyar mazé ICJ zaiyóre tuáñlla lorai goríbo né? No. Yá Moge sáa de yián ki buzí faijjó né tuáñra? Moge sáa de añárar uore digiri aibó. Ruáingga zettót, walaikum salam wa rahmatullah. Allah, eçé cina leká loiyóre doódde tuáñr nam fori no farir, ar uggúa Muhammod Mukram né ki nam? Muhammod Mukram. Jazakallah khair. Zará niki message wagaira ókkol dór. Muhammod Tayyib. ICJ ye añárar uore digiri dibo. Añára genocide háiye de étalla. Yusuf. Toh añára zodi genocide háiye de óile, toh digiri loiyóre añára decót zai saile zobin Mogor átot. Soya. Sáa de de ítarare yián garanti dito hoó, hontarare, zará niki Mogor uzu zaito hoór, ítarare ekkán ciz garanti dito hoó de ki, tuáñra Mog loi hotá hoiyóre, añárare Mogore citizenship dibolla, añárare de asé tuáñra Ruáingga Thair Aung San hoito hoó sai. Eé, ceñçor bák, ekkán Borma hotó no zanos, Mog hotó no zanos, Rambiri hotó no zanos, Samma hotó no zanos, ú de zanos de nizor zuban nan, híyan baade, duwá uggúa Kuran ayat yad gorí raikkós, kiyólla? واعتصموا بحبل، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن الله مع الصابرين. Ar uggúa ki de? Ar uggúa duwá endilla asé, añáttu de duwá yad asé de, añáttu hono sana goittó zaitté no. Iín hoibálla buli muiyó yad gorí raikkóm duwá. E duwá sergúa iínor foti, ar ekkán ki de? Kuffar bekkín millat wahida. Mumin, mumin bái ain. Endilla kissú Kuran ayat duwá uggúa yad gorí raikkós, maincóre fúnai diyós, maincé kander fúni fúni. E maincé fúni fúniyóre kander. Apke eçé honó uggúaye telifón marer, manúic eng keng hóraf. Einla ottót hotá hoóidde eçé yó telifón mariyóre lainoré betala gorí de. Añí ibár lombor ibá zodi tuáñlla, tuáñr ibá zindigi bosór óile duniyan simor mazé bon gorí diyum, ar ekká aine baró fán tuñí. Toh Mog bagiye añáráre gosí loibó de yián itaráttu habos dito hoó itarare. Hontarare, manúic zetará niki Mog bagir fonti marer, itarare hoó, ki gorí tío ibár lombor gua ekká bolok gorí di. Ibá iye noile marat táibo. Ekkuare bolok iya gorí dile abbar hono dibolla dura no foribo. Ofut iya mas sai, ebar mas sai ofut. Ebar mar. Tore bolok gorí di ebar mas sai ofut. Toi hotá óilde Mog bagire, Mog bagiye Ruáinggare gosí loibo, Mog bagiye Ruáinggare oikká tikká goríbo de hín, bekkún borabor sóuliyot dibo de hín, manúic hínottí giya gorí loito hoó, manúic hínor áta hoó baito hoó. Manúic hínor áta hoó bai, manúic híne zodi ítarar Mog bagir zimmadari lodde óile manúic hínottí habos lo, habos fottor loiyóre manúic hínore ekkuare oçé di feço. Mog bagire elan gorí dito hoó telibicónor mazé. Añára Ruáinggare gosí loilam en hoiyóre, añárar koum thiya zaiyóre Mogolla mori zaiyum goi. Tui ekkán ziyán hoós mazé mazé, adab hísabe, de asé, jonnotot zaibolla rasta hoódde, jonnotot zaibar rasta, Mogor foti cóhid óiyore hono jonnotot zaibar rasta lowa no foribó. Ziyánor gá yián, ze jonnotot zaibo, zaibo, ze no zaibo, íte tuaiyore kucíc gorí zaibo. Lekin uán, honnán, ekkán ciz asé de yián, de asé, habossan. Mog bagir loi zodi lain dile, añárare agottí, tuamara nai. Tuamara nai mane neli no fare de íte, ítar nam hondilla de, tuamara nai. To tuamara nai ore hoite hoóde, ekkana goríyore, añára tore gosí loiyi. Hé? Korim Abdullah, MD Anis, Taj, Seyed Nur, Allah jazakallah khair. Te eilla gosí loiye hoitó hoitó gile Ruáingga ókkol híkka zor. Warna manúic inore yad gorí raikkó. Zedin manúic Mog bagiye marer, héçe manúic inor sáñt asé. Mog bagiye zedin manúic marer, Busidongor mazé beca beci marer. Óine? Toi Mongdor mazé beca beci marer. Ítara uiccattí beggún icca aigiyói de, manúic uinore to oçé usi félaiye. Hoikka, fumikka ziín manúic asé, Mamra Battir Killar uzu hín te eçe Mogor thalot fori giyói, hín osi ói giyói, hín buk ói giyói, manúic hín añttheng bañdí félaiye, ítara yían ekkán báfi, hóde border alga gorí félai, en hódde. Toi alga gorédde eçe, ítara uitarár loi Mogor loi hotábattára hoóde héndilla óibo.